Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no yuav tuaj saib lawv piv nyuj na. Tuaj saib piv nyuj na, yuav nrau rau hnub vas thib 9 lub 7 hli na. Xws li muaj nyuj tuaj coob kawg nkaus li no na tsoom phooj ywg na. Muaj nyuj tuaj piv yuav nrau rau hnub vas thib 9 lub 7 hli 2022 na. Cov nyuj kuj tuaj piv coob kawg nkaus, xws li muaj khub nyuj xam taib thiab tus nyuj mus cab na, yuav nrau rau hnub vas thib 9 lub 7 hli. Tam sim no cov nyuj yeej tuaj piv coob kawg nkaus li lawm. Peb los mus saib cov nyuj na, nyuj tuaj coob kawg li no na. Cov nyuj tuaj coob kawg nkaus no, tseem ntsia seb mus saib saib lawv piv tau li cas na. Ces peb los saib tus tom no na, tus no yog tus nyuj xam taib na, yog tus nyuj npam khe, tus nyuj xam taib. Tus nyuj loj kawg nkaus li tus no. Tus nyuj xam taib na yog tus nyuj nrau zoo tshaj plaws nyob rau lub sij hawm no thiab nrau nrov koob nrov npe kawg nkaus li na. Mas yog tus xam taib na, tus nyuj npam khe nyuj xam taib. Tus no yog tus yuav nrau rau vas thib 9 lub 7 hli, nrau rau nrog tus nyuj npam pej nyob Moos Cab na. Tus nyuj npam pej yog tus yuav sab Ub Loos Xais los rau Moos Cab na. Nws tuaj nrau nrog tus nyuj no na, tus no thiab tus Moos Cab yuav nrau na. Yuav nrau rau hnub vas thib 9 lub 7 hli no na. Tus no yog tus nyuj npam khe nrau zoo tshaj plaws nyob rau Xeev Khuam. Tus no ib tug nyuj heev tshaj plaws nyob rau lub sij hawm no thiab na. Los saib tus no na, no koj tus no. Tus no nyob tim Phab Nyas yom. Tus no ib tug nyuj loj kawg kiag thiab, tus no cab sab Phab Nyas tuaj thiab tuaj piv rau no thiab. Seb puas muaj tus haum thiab na, tus no. Loj zoo nkauj tas zog tus no. Tus no yog puv kom puv mas tus no loj siab heev na. Peb mus saib tus rau puag tom no thiab na. Xws li tus no yog tus nyuj npam mev na. Tsis yog, tus no yog tus nyuj npam mev na. Tus no yog tus npam mev na, tus no ib tug heev tshaj plaws thiab na. Tus no ib tug nyuj nyiam nrau thiab nrau thev mob thiab, heev tshaj plaws tus no. Tus no puas laib khub na? Laib los. Tus no yog tus npam mev. Tus no ib tug heev tshaj plaws yav tag los nyob rau lub nroog Noom Hej na. Tsis yog phab loj heev ho tsis yog phab me thiab, phab nrab na cov no. Zoo nkauj ntau zog, mus saib dua lwm qhov na, lwm tus na. Cov nyuj kuj tuaj coob kawg nkaus li no na. Tus no yog Khwb Yaj tus nyuj mos hlub. Nim no mos hlub tsis hlub li los. Mos hlub ces no tus mos hlub na. Ntu no mos hlub yuag na. Pub tsis txaus mos hlub yuag, Khwb mus Fab Kis teb ces mos hlub yuag na. Peb los mus saib rau ob tug no, ob tug lawv sib sib piv no sib pab haum na. Tus no yog Tooj Kub tus na, tus no Tooj Kub Lis na. Piv tus no tus tod los? Puas haum na? Tus lub no thiab tus tod yeej ntshav ib yam ntag yom. No yog Tooj Kub Lis nyob lub zos Xis Phoo Ntxhais tus, yog ib tug nyuj loj kawg nkaus na tus no na. Loj tas zog tus no. Tus tod koj tus los? Kab hlwb tuaj tod na. Tus no ib tug nyuj loj kawg nkaus, nyuj tseem mos mos xwb tab sis loj kawg nkaus na tus no na. Tus no ib tug nyuj nrau txawj kawg thiab na tus no. Kuj lawv yeej cuab xis kawg nkaus na. Tus no yog koj tus los? Kab twg tuaj na? Tus no tuaj sab Npab Kam tuaj los? Nyob tus no ces phim phim mas. Tus no ces haum kiag li, loj sib luag. Tus tswv hu cas no? Tswv los nyob Npab Kam los? Tus no tswv los nyob Npab Kam tus na, tus no ib tug nyuj loj kawg nkaus na tus no. Tus no ib tug tod ces sib phim heev li os. Tus no kub yeej ti zog, tus tod kub nthuav zog. Tus no kub ntev, tus tod kub yeej luv zog. Tus tod lam tho zog xwb ne. Ob tug no ces tsis sib khiav li ob tug no na. Sib haum ob tug no. Yog no, tsuas yog no xwb. Tus ntawm koj kwv Tooj Kub tus ne, kuv xav qhuas tus ntawm koj yog dab tsi? Tus tim peb na. Kuv no na, kuv no yeej haum no. Yus yeej tsis paub lawv pab vav, lawv yeej tsis paub yus pab vav thiab, ntuj lub ntuj txig na. Tus no mas hais ncaj qha tias, tus no mas ho tsis tau kos saum ib teg ces yus tsis tau pom nrau na. Yeej tseem nrau npaum cas los yeej tsis tau pom nrau. Cov no ces nrau raug ces tais ceev, yog txawj ces txawj kiag tsis pub kos twg kos xwb. Tus no ib yam nkaus no xwb na. Nyob tus no ces haum heev li os tus no. Ob tug nyuj nrov me ib yam. Thiaj tias yog kom nrhiav khub ces cov no xwb thiaj tsis tas ces ob cov no thiaj sib phim xwb. Khub no ib khub nyuj mos mos xwb sis nyuj loj heev na khub no. Nrau ces tsis raug li. Koj tsuas xav tias tsis txawj los cas tu na. Tsis txhaum tab sis mas lawv los lawv tsis zoo qhia li thiab os. Hais tias txawj, hais tias txawj ib pliag rau ho tsis raug lawm thiab ces peb yog tias txawj li thiab no ntag. Yus kuj yws lawv thiab. Nyuj nrau ib tug txawv ib tug thiab. Ob tug no ces sib phim li, loj sib luag zos ob tug no. Pab no tsis tau tawm nrau deb ib zaug li na. Loj loj no kuv ntsia thiab tom tej tod lawm lawv tsis muaj tus nrau thiab. Tsis tau nrau deb li os. Txhob hnub no los yog txhob hnub no thiab. Nrau cov tsis pom no mog. Koj tseem tau pom nrau ces lawv tsis kam nrau yus thiab. Yus tsis kam nrau lawv xwb, lawv kam, lawv sib phim nyuj tsis tau kos caj dab yam no. Ob tug no ces sib nrau nroos tus no. Kuv hais tias dub yuav tsum tshaaj me ntsis. Tus no koj ntsia kiag cuag twm xwb thiab. Tus tod los koj mus nyob saud ntsia, xav tias tus no loj koj mus nyob lawm koj ntsia cuag twm. Loj siab tiag tiag tus nyuj no. Tus nyuj no lawv twb muab txo leeg raws no sab. Tus no lawv twb muab txo leeg raws no na. Ob tug no ces cuag twm ib yam li yog hais no koj ntsia tau no mus los. Ob tug nyuj no nrov qis ib yam nkaus yom. Hi, tau loo. Sau, mab cam. Nrau kiag tog 50. Ob tug no ces sau mab cam. Nrau kiag ib leeg 50. Nyuj loj na yom. Tus no yog ib tug loj kawg kiag thiab, peb tham khub no haum kawg nkaus li. Tus no cas ntsia tus tod loj, coj los ntsia tus no cas tus no haib ua luaj thiab tiag. Ua nyuj mas ces kuv ntsia ces cov no tej sib phim xwb na. Yeej tsis muaj tus yuav tsis haum li na. Cov no tsis phim ces cov pem ces cov pem tsis phim hab yog tsis phim na. Ntsia tus tom no loj los ntsia tus tom no los tus tom no loj npaum no thiab ob tug no ces muaj los sis yog no, yog no ntshe duav tsam ntev zog dub na. Ob tug no mas tej zaum dub no duav ib nyuag ntev zog me ntsis. Ntev mas nws ntev dua tab sis tus no qhov tso nqia, tus tod qhov tso loj no na. Kub los tsis xiam piaj ti tsawv ib yam thiab. Tau kiag, nyuj ces piv haum mus no li mog. Haum no xwb. Yog, yog muab cov no coj los piaj rau cov pem ces tsis sib haum na ces. Tuaj coob kawg li nyuj. Ha, tus no yog Looj Lauj tus na. Tus no yog tus nyuj kub ti thiab heev kawg nkaus thiab tus no. Npaum Mev tsis kam nrau neb tus no los? Npaum Mev tsis kam nrau tus no los? Npaum Mev tsis kam nrau neb tus no Npaum Mev na. Tus txho thiab na. Npaum Mev tim npawg hab tid na. Tus no yog phooj ywg Nplooj Lauj tus, tus ees yuav los tshiab na. Tib cov nyuj kub zoo zoo. Tus no yuav los tshiab na, tus no na. Yog Npaum Mev thiab tus no, lawv Npaum Mev tsis kam tsug tus no los? Hais Npaum Mev na, Npaum Mev tus no na. Tus no yeej nchav zog thiab. Saib tus no na, tus no xws li yog xib hwb Pov Yaj nyob Moos Mauj tus na. Tus no puas yog Pov tus na? Tus no yog tus a cas Pov Yaj tus hnub ib yam nrau tus nyuj quav muag swb na. Ib txhia nyob Xa Vas no twb tsis muaj mij noj na. Tus no yog ib tug nyuj nrau txhaum zoo tshaj plaws na. Tus no xib Pov Yaj tus no. Kuv hais kom nws teb na, tsis teb. Tus no yog ib tug nyuj npuab txhaum zoo tshaj plaws na tus no na. Piv tsis tau laib khub los. Tam sim no pib hnub no mus rau txog vas thib 7 vas thib 8 ces nyuj ces yeej tuaj piv xeem mus no txhua hmo na. Ib hmo no tuaj ib pab tshiab, ib hmo tuaj ib pab tshiab li xwb na, tuaj piv nyuj na. Koj tus Tus nyuj pog tim Naj Cos, Tus no yog ib tug nyuj nyiam nrau thiab npuab txhaum zoo tshaj plaws na, cov tuaj txawj yeej nrau tsis raug ib kub na. Txawj npaum nkaus tus nyuj quav muag thiab nrau tsis raug na. Nrau quav muag tseem swb na tus no na. Tus no yav nram ntej ub yog nyob rau Moos Nyaj na. Pov Yaj tau yuav los rau nyob zos Kheev Vias lawm, hnub no kuj coj tuaj rau hauv Phoos Txhaj Vam no thiab. Piv seb puas laib khub thiab. Tus no yog ib tug nyuj nrau txhaum zoo tshaj plaws na tus no na. Khub thiab. Los saib, xws li tus no ho yog tus nyuj nkawj dawb na, yav thaum ub tus no yog tus nkawj dawb nyob Phu Khu, yog Xais Yaj nkawd tus na. Tus no yav nram ntej twb nrau tus nyuj npab npoj ib zaug tau swb npab npoj lawm, tab sis nrau nrau zog tag swb na. Nrau zog tag swb. Tus no yog ib tug nyuj kuj yog muaj hnub nyoog kawg thiab tus no. Tam sim no kuj yog rov sawv los nrau nrau txawj tas zog na tus no na. Tus no yog Nkaj Neeb Lis, Zem Lis nkawd nyob Npab Nuais tus na. Tus no yog ib tug nyuj nyiam nrau kawg nkaus thiab tus no. Ha, tus tod tsis kav, tus tod soob dua, tus tod soob dua los tsis kav. Twg? Tus daj ntawd. Tus no ib tug nyuj loj siab thiab nrov ntev kawg nkaus na tus no. Tus no nyiam nrau kawg nkaus thiab, nrau tsis yooj yim kiag thiab na. Tus ntawd twg tus ne? Ntawd, tus npaum tid yom. Saib tus no na, tus no yog tus nyuj npaum tid na. Ntxoov Hwm Vaj nkawd tus nyuj npaum tid no. Ib tug nyuj txawj kub na tus no na. Txawj tas zog thiab na. Ho tus tom no yog Nom Cai tus na, tus tod na. Khav tas zog tuaj piv no, tsev Pleiku na. Ob tug no ces haum haum los. Tus no tus npam tid, yuav sab naj ncab los tus no. Ib tug nyuj nyiam nrau thiab txawj kub kawg nkaus lawm tus no. Coj tuaj piv no seb puas laib khub thiab na. Ho tus hauv no, tus no yog Nom Cai tus txawj pliag na, tus no tus mus nrau Loob Xas, mus nrau Xyooj Lauj nyob Loob Xas nyob Fab Kis teb tus na. Xyooj tus tsis kam nrau na, Xyooj Lauj tus phooj ywg Xyooj Lauj tus tsis nrau. Tus no yog phooj ywg Nom Cai tus na, tus txawj pliag. Ib tug nyuj zoo nkauj tas zog thiab tus no, txawj kub kawg nkaus thiab na. Kuv nthuav nthuav no sis nrau tsis yooj yim kiag thiab na. Nyuj kuj tuaj coob kawg nkaus na, hnub no yog hnub txhaj txhaj hnub tuaj piv nyuj na. Cov neeg tuaj piv nyuj yuav txhawm nrau rau hnub vas thib 9 lub 7 hli na, nrog khub tus nyuj Xam Taib thiab tus nyuj Mom Pej mus cab na. Saib tus no thiab. Tus no cab thiab tuaj ne, tsis tus Nus Hais os. Tus no yog tus nyuj Nus Hais na. Tus no tus ob peb hnub ntawd yeej muab nrau ib zaug nrog zaj dawb dhia los mus yuam kev, zaj dawb cuab raug, yog mag ib kub sab kawg thiab na. Tus nyuj yeej nyiam nrau thiab txawj kawg nkaus na, tab sis mas zaj dawb kub zoo dhau ces dhia los mus ces ncaj zawb rab heev ces zaj dawb ua rau yog ib kub sab kawg nkaus thiab, yog thiaj tau ntshai lawm. Tab sis kuj yog zoo xum npus nws thiab, hnub no kuj coj tuaj piv rau hauv khwb yaj lub tshav no thiab. Tus no piv no npaum me os. Tus no tham nrau npaum tid los. Tus no npaum tid yeej haum thiab. Zoo nkauj kawg nkaus thiab nyuj loj kawg nkaus, los mus saib cov no thiab. Tus no yog Paj Zeb Yaj tus. Paj Zeb Yaj muab tus kub zoo zoo muag rau tus yawm yij lawm, muag rau Koob Kwm lawm ces thiaj yuav tus no los na. Tus no yog ib tug nyuj loj thiab zoo nkauj thiab nrau pob kub kawg nkaus li thiab na. Paj Zeb Yaj muab tus kub zoo zoo muag rau tus yawm yij lawm, thiaj yuav tus no los. Tus no yog ib tug nyuj nrau pob kub tas zog thiab tsis xav chaw thiab, hnub no kuj coj tuaj piv rau hauv no thiab. Tseem yuav piv seb puas laib khub na, yuav txhawm nrau rau hnub vas thib 9 lub 7 hli na. Nyuj kuj tuaj coob kawg na, hmo no cov nyuj kuj tuaj, cov nyuj loj thiab tuaj coob kawg nkaus no. Cov nyuj kuj tuaj khi pawg lug no na, lawv kuj piv nyuj. Hnub no yog thawj hnub na, tuaj qhib piv nyuj ua ntej. Yuav nrau rau hnub vas thib 9 lub 7 hli no na. Kuj muaj tej phooj ywg sawv daws tuaj zom zaws no, cov nyuj nyob deb nyob ze, nyob sab qab teb los yeej muaj tus haum cov yuav thauj tuaj piv nrau rau hnub vas thib 9 lub 7 hli ib yam nkaus thiab na. Rau qhov tias muaj tus nyuj xa taib pem no nrau rau tus nyuj cab lawv khub no khub ej tshaj plaws rau hnub vas thib 9 na. Khub no nrau nyiaj ntau kawg nkaus na, khub tus nyuj xa taib no na. Tus puag saum no tus nyuj npaum mev yog ib tug nyuj heev tshaj plaws, phab nyuj loj yam tsis muaj tus nrau tau li thiab na. Cia saib piv puas laib khub dab. Nyuj kuj tuaj coob kawg nkaus thiab hmo no, thawj thawj hnub xwb twb tuaj coob no, ob peb hnub tom ntej no ntxiv thiab mas nyuj haj yam yuav tuaj coob heev na. Yuav piv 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 nyuj mus kom txog ntua rau lub vas thib 5 vas thib 6 lub 7 hli ntawd na. Vas thib 6 vas thib 7 lub 7 hli na, yuav piv mus kom txog hnub ntawd na. Ces vas thib 9 ces nrau lawm xwb na. Piv haum ces mas cas cia lawm xwb na. Koj tus no yog Thaib tham tsis txawj haum tsis haum na. Koj tus no yog Thaib hu los no kuv tham tsis haum na. Tus laus tsis pub tso. No. Yeej ces tsuas zoo txij tus no xwb thiab. Zoo mas tsis zoo npaum cas tab sis tus me nyiam ntau thiab ho paub kub. Tus no yog tus nyuj txog toog lawm, tus no tus nyuj zoo nkauj tshaj plaws na. Tus no tus nyuj txog toog na, tus no ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus na, tus no txawj kub kawg kiag thiab na tus no. Tus no tus nyuj loj, tus no. Txhob daim cab mus hab yog. Thaij dua ib teb so. Kuv thaij ib teg duab ho. Kuv thaij koj tus nyuj ib teg duab, nkauj kawg nkaus li. Zoo nkauj tas zog tus no. Kub tuaj ti tsawv no thiab zoo nkauj tiag tiag li. Tus dub ntawd. Tus no nrau tua ib tug lawm, thiab nrau tsiv hwv no ces yawg yog li pais tsev, thiaj cab nyuj los na. Cov no zoo no na, kuv tsis nyiam qhov tias twb yog thaum los tus tom phab no thum. Yog tias yog hluas ntawd txhob hais ntawd ces haum kiag. Tus no ib tug nyuj nrau txawj kawg kiag no tus no na. Tus nyuj npab kam na. Nyuj coob kawg kiag no na, tus no. Zoo siab thiab ua tsaug tag nrho na, hmo no peb tuaj piv nyuj rau ntawm no na. Tus nyuj kuj tuaj coob coob no piv kuj yog coob kawg nkaus no thiab. Cia lwm hmo mam rov qab tuaj dua mam tuaj sib piv dua seb haum tus twg na tsoom phooj ywg na. Ua tsaug rau lwm hmo peb mam li rov qab tuaj piv dua tuaj saib dua. Cov nyuj ces txhawm tuaj coob coob na, niaj hmo tuaj li no li xwb na, txij hnub no mus na. Nyuj ces yeej tuaj tuab ntws tuab ntws li no lawm xwb na tsoom phooj ywg na. Zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na.